Ya Allah, lindungi layanganku. Ya Allah, lindungi layanganku. Halo teman-teman, ini anginnya badai sekali. Ini anginnya badai super luar biasa teman-teman. Ini aku akan nerbangin layangan ini loh. Oh iya, tanggal 23. Oh terima kasih ya kameramen. Si kameramennya Opet ya guys. Nanti tak tunjukin ini. Coba lihat caraku memasang senggaran ini sebelum kita ke sawah. Oke, kita terangkan dulu teman-teman. Ini adalah layangan spek badai luar biasa, nggak perlu mending sepenting senarnya benging ini teman-teman. Ini nanti tak terbangin pakai senar nomor 5000. Padahal layangan kecil ya guys. Layangan 2 meter kurang lah. Ini layangan khas daerahku teman-teman. Daerah Banyuwangi Selatan, ini dari desa Jatirjo ini guys. Wah, ini angin badai ini harusnya kuat ini teman-teman. Ini layangan super kaku kayak besi teman-teman. Wow, buat kalian yang penasaran, nanti aku kira-kira keseret gak ya layangan ini ya. Kamu bawa itu, aku tak bawa motornya. Ini teman-teman yang belum tahu anginnya super banget itu guys. Ayo le, ayo le, ayo le, ayo le, ayo le. Hop, stop. Katut le, katut. Lihat anginnya guys. Waduh, cuacanya cerah teman-teman. Oh, ini nanti arahnya ke timur nih guys. Sebenarnya ini rumahku dekat ya teman-teman dari sawah itu. Tuh, lihat pohon kelapanya sudah melambai-lambai. Kacanya juga cerah. Wih, pohon kelapanya teman-teman. Wah, di daerah kalian kayak gini kayak. Kita ke paling timur rayon. Wah, anginnya ngeri. Wow, musuh sini nih. Wow, alang-alangnya sudah murat-marit. Wow, semua murat-marit teman-teman. Wow, di sini menyenangkan sekali ini. Sudah sampai teman-teman. Ini agak ke timur ya guys. Jangan, waduh, takut. Aduh, tolong. Jangan. Halo guys, kita sudah di sawah. Luar biasa sekali anginnya teman-teman. Untung aku pakai ini. Ini penghadang angin ini. Jadi anginnya nggak kedengeran. Aku ya. Dia nggak berani teman-teman. Sumpah ini super kaku layangannya. Aku pakai benang agak besar guys, supaya tidak berbahaya. Waduh, Yon, ngeri Yon. Berdirikan dulu. Kita pasang dulu benangnya. Pas kabur ya. Ini lumayan loh. Itu. Gunungnya kok corah ya. Nanti kameranya tak pasang di bagian jogja ya. Ini kalau pedot nih Yon. Mudah-mudahan ini nggak putus. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Doakan layangannya nggak apa-apa ya, bukan keseret. Yon. Minta doanya teman-teman. Mudah-mudahan lancar, layangan tidak putus. Seperti biasa ya guys. Kamera tak taruh di sini. Sumpah super kencang anginnya. Yan. Dan berdirikan layangan aja susah ya. Ayo, siapan 1, 2, 3. Oh, sangat ringan teman-teman. Alah, gak kerese, cah. Koyok anu teman-teman. Koyok kecegen. Sepeda piring guys. Layangannya piring coy. Wah, tenang anginnya. Itu masih diambil sama si Opet guys. Wih, angin sesuper ini loh. Astagfirullah. Oke, babak pertama tadi layangannya masih piring. Oke, persiapan guys. Ya, mudah-mudahan kelihatan.
Dingalorne kang ngalor, dingidulne kekidulen, dingalorne kang ngaloren. Oh. Oh, dingalorne kang ngaloren. Kita harus benak nih lagi. Lagi-lagi persiapan yang ketiga kali. Masa ora mumbul. Aduh, tugel sing sebelah kanan saiki yo. Alah, alah. Aduh, ceklek kan. Ah, tolong lanku tugel. Tugel. Oh, diobong wae ora berguna. Wis disiapkan ae, gak diobong wis tinggal balik engkel. Tugel, tugel. Tugel, tugel. Wah, jangan kemana-mana teman-teman. Aku akan mengambil yang lagi. Sing di Yang Tom Jerry. Tom. Ya, Coba bisa. Tom apa pegon? Tom. Pegon ya. Ya apa? Tambas. Karena tadi kan gagal ya. Akhirnya kita harus terpaksa sekali pakai layangan ini. Semoga saja si kucing ini sangat lincah. Ini kucingnya, ini namanya kucing. Tom Jerry. Kucing siapa? Tom. Kucing Tom. Kita pakai layangan ini aja teman-teman. Tadi itu sudah gagal 3 kali. Semoga ini juga terbang. Yo, last go. Angin sudah masih seperti tadi. Wah, kitirannya delon gitarannya. Wah, pasti ini akan menjadi kalau yang ini kayaknya ini bakal terbang ini. Aduh, tapi embut deh. Sekarang kan ada settingan lampu. Sirana 5.000. Becekmu molas gini. Piye iki poh, gede banget takut. Kepleset. Kucing sih urung ngatasi, ada yang bedah. Ono, kok ditambal. Sampai tak ini bandol. Aku tak
di tempatnya Dion saja, cuy. Sekarang di bagian joki. Bos, siap bos? Ya Allah, Eh, ku terbanglah, amin. siap Yon. Ayo kita lihat opat rasa Melayu. Wow. Kok penak? Kok penak? Kumpul. Kok malah mumbul kamu? Enak. Anjay malah mumbul. Ada berisa? Ya mulai ada terakhir kok. Tetet. Wah ada sedino ngomong kan papat toh. Hantam bos. Weh. Persiapan yang ke piro iki. Waduh. Waduh. Tapi kok kuat. Kok kuat, Jon? Kok kuat? Kurang daran.